Марк. 6-нчы бүлек. Гайса унан китеп, үзе яшәгән ҡалаға ҡайтты. Шәкерттәре лә уға эйәрҙе. Шәмбе көн еткәс, Гайса ғибәҙәтханала өйрәтә башланы. Күптәр уны таң ҡалып тыңлап ултырҙы. Был тиклемде ул ҡайҙан белә? Ниндәй тәрән аҡыл бирелгән уға? Уның ҡулдары менән шундай мөғжизәләр ҡылына бит. Тиеште улар. Ул балта оҫтаһы түгелме һуң? Мәрйәмдең улы Яҡуптың, Иасияның, Яһүҙәнең һәм Симондың ағаһы түгелме? Уның һеңлеләре лә бында, беҙҙең арабыҙҙа түгелме? Тейешеп, унан йөҙ борҙолар. Пәйғәмбәр һәр ерҙә ихтирам ителә. Бары тик үҙ ҡалаһында, үҙ туғандары араһында һәм үҙ ғаиләһендә генә хөрмәт күрмәй. Тине Гайса уларға. Шунлыҡтан ул бында бер ниндәй ҙә мөғжизә ҡыла алманы. Ҡулдарын ҡуйып, ҡайһы бер сирлеләрҙе генә һауыҡтырҙы. Халыҡтың ышанмауы уны ныҡ ғәжәпләндерҙе. Гайса тирә-яҡтағы ауылдарҙы ҡыҙырып, өйрәтеп йөрөнө. Ул 12 шәкертен саҡырып алып, уларға шаҡшы рухтар өҫтөнән вәкәләт биреп, икешәрләп кешеләр араһына сығарып ебәрҙе. Сәфәргә үҙҙәре менән юл таяғынан башҡа бер нәмәлә, икмәк тә, биштәр ҙә алмаҫҡа, билбауҙарына аҡсала төйнәмәҫкә ҡушты. Бары тик аяҡтарына кейергә рөхсәт итте һәм 2 ҡат күлдәк кеймәҫкә ҡушты. Ҡайһы өйгә инәһегеҙ, үҙегеҙ ул ерҙән киткәнгә тиклем шунда ҡалығыҙ. Тип, һүҙенә дауам итте ул. Әгәр һеҙҙе берәй ерҙә ҡабул итмәһәләр һәм тыңлап та тормаһалар, киткән саҡта уларға ҡаршы шаһитлыҡ билдәһе итеп, аяҡтарығыҙҙағы туҙанды ҡағып төшөрөгөҙ. Улар юлға сығып, кешеләрҙе тәүбә итергә өндәп йөрөнөләр. Күп ендәрҙе ҡыуып сығарҙылар һәм зәйтүн майы һөртөп, байтаҡ ауырыуҙарҙы һауыҡтырҙылар. Гайсаның исеме киң таралғас, был хаҡта Ирод батшаға ла барып ишетелде. Берәүҙәрҙең әйтеүенсә, Сумдырыусы Яхия үленән терелеп торған. Шунлыҡтан уның ҡөҙрәтле эштәр ҡылырға ҡеүәте бар. Икенселәре, Ул Ильяс, тине. Бүтәндәре иһә, борон булған пәйғәмбәрҙәргә оҡшаған бер пәйғәмбәр ул. тип һөйләне. Ә Ирод был һүҙҙәрҙе ишеткәс, Мин башын киҫтергән сумдырыусы Яхия ул. тине. Ул үленән терелеп торған. Ирод үҙенең ағаһы Филипптың ҡатыны Иродиада арҡаһында Яхьяны ҡулға алдырып, төрмәгә яптыртҡайны. Сөнки Ирод был ҡатынға өйләнгәндә Яхья уға Һиңә ағайыңдың ҡатынын алырға ярамай. тигәйне. Шуның өсөн Иродиада үпкә һаҡлап Яхьяны үлтерергә теләй. Тик ҡулынан ғына килмәй ине. Сөнки Яхьяның тәҡүә һәм изге кеше булғанын белгәнгә күрә, Ирод унан ҡурҡа һәм ҡурсалай торғайны. Яхьяның һүҙҙәренән ҙур хафаға төшһә лә, уны бик теләп тыңлай ине. Әммә бына Иродиада өсөн уңайлы көн килде. Ирод үҙенең тыуған көнө айҡанлы юғары дәрәжәле түрәләрҙе, ғәскәриҙәр башлыҡтарын һәм Галилеяның мәртәбәле кешеләрен мәжлескә саҡырҙы. Шул ваҡыт Иродиаданың ҡыҙы инеп бейене. Уның бейеүе Иродҡа ла, ҡунаҡтарына ла бик оҡшаны. Батша уға: Минән нимә теләһәң шуны һора. Һорағаныңды бирермен. тине. Һораһаң, хатта батшалығымдың яртыһын бирәм. Тип ант итте. Ҡыҙ әсәһе янына сыҡты. Мин нимә һорайым икән? Сумдырыусы Яхияның башын һора. Тип яуапланы әсәһе. Ҡыҙы шунда уҡ ашығып батша янына инде лә, Сумдырыусы Яхьяның башын ҡоштабаҡҡа һалып, хәҙер үк миңә алып килеүеңде теләйем. тип талап итте. Батша ҙур ҡайғыға ҡалды. Ләкин ҡунаҡтар алдында әйтелгән ант хаҡына ҡыҙҙың үтенесен кире ҡағырға ҡыйманы. Ул шунда уҡ баш киҫәргә Яхьяның башын килтерергә бойорҙо. Һаҡсы төрмәгә барып, Яхьяның башын киҫте. Уны ҡоштабаҡҡа һалып ҡыҙға килтереп бирҙе, ә уныһы әсәһенә тапшырҙы. Яхьяның шәкерттәре был хаҡта ишетеп, уның кәүҙәһен килеп алдылар һәм ҡәбергә илтеп һалдылар. Илселәр Гайса янына әйләнеп ҡайтҡас, ҡылған эштәре һәм ниҙәргә өйрәтеүҙәре хаҡында һөйләп бирҙе. Ә хәҙер әйҙәгеҙ,
Үзегез генә минең менән берәй аулак ергә барып, бераз ял итеп алыгыз. Тине Гайса уларга. Сөнки халык бер килеп, бер китеп торганлыктан, уларҙың хатта тамак ялгарга ла ваҡыттары юҡ ине. Улар кәмәгә ултырып, үҙҙәре генә аулаҡ урынға китте. Шулай ҙа кешеләрҙең күбеһе ҡуҙғалып киткәндәрен күреп, уларҙы таныны. Һөҙөмтәлә бөтә ҡалаларҙан кешеләр улар бара торған урынға йүгерә-йүгерә алдан уҡ барып еттеләр. Ярға сыҡҡас, Гайса ҙур халыҡ төркөмөн күрҙе. Ул уларҙы көтөүсеһеҙ һарыҡтарға оҡшатып бик йәлләне һәм күп нәмәләргә өйрәтә башланы. Ваҡыт һуң ине инде. Шәкерттәре уның янына килде. Был кеше йөрөмәй торған урын. Ваҡыт та һуң инде. Уларҙы ебәр. Тирә-йүндәге утарҙарға, ауылдарға барып, үҙҙәренә ашарға һатып алһындар. Һеҙ уларҙы үҙегеҙ ашатығыҙ. Тип яуап бирҙе Гайса. Шәкерттәр: Үҙебеҙ барып уларҙы ашатырға 200 динарлыҡ икмәк һатып алайыҡмы ни? тине. Һеҙҙең нисә икмәгегеҙ бар? Барып ҡарағыҙ әле. Тине ул. 5 икмәк һәм 2 балыҡ. Тип яуапланы шәкерттәр ҡарап килгәс. Гайса уларға халыҡты төркөм-төркөм итеп йәшел сиҙәмгә ултыртырға бойорҙо. Кешеләр 100-50-шәргә бүленеп теҙелешеп ултырҙы. Гайса 5 икмәкте һәм 2 балыҡты алды ла күккә ҡарап шөкәрана ҡылды. Шунан икмәктәрҙе бүлгеләп халыҡҡа өләшер өсөн шәкерттәренә бирҙе. 2 балыҡты ла һәммәһенә бүлде. Бөтәһе лә туйғансы ашаны. Икмәктән һәм балыҡтан ҡалған һыныҡтарҙан тулы 12 кәрзин йыйып алдылар. Ашаусыларҙан ирҙәр генә лә 5000 кеше ине. Бынан һуң шунда уҡ Гайса шәкерттәренә ул халыҡ менән хушлашҡан арала кәмәгә ултырып, үҙенән алдараҡ арғы ярҙағы Вифсаидаға барырға ҡушты. Халыҡ менән хушлашҡас, ул доға ҡылырға тейеп тауға менде. Кис еткәндә кәмә күл уртаһында, ә ул яңғыҙы яр буйында ине. Шәкерттәрҙең елгә ҡаршы көс-хәл менән ишеүҙәрен күреп, Гайса таң атып килгән мәлдә күл өҫтөнән атлап улар янына китте. Уларҙы уҙып китергә теләгәйне, шәкерттәре иһә уның күл өҫтөнән атлап килгәнен күреп, өрәктер был тиеп уйлап, ҡысҡырып ебәрҙеләр. Уны күреп, барыһының да ҡото алынды. Тынысланығыҙ. Был мин, ҡурҡмағыҙ. Тине уларға Гайса. Яндарына кәмәгә инеп ултырҙы. Ел шул мәлдә үк баҫылды. Шәкерттәр быға тағы ла нығыраҡ ғәжәпләнде. Сөнки улар икмәк менән булған хәлдән һуң да бер ни ҙә аңламағайны. Күңелдәре ҡатҡайны. Улар күлде аша сығып, Геннисаретҡа еттеләр һәм яр буйына килеп туҡтанылар. Кәмәнән төшөүҙәре булды, кешеләр шунда уҡ Гайсаны танып алды. Тирә-яҡтан йүгерешеп, уның ҡайһы ерҙә туҡталғанын ишетеп, шул урынға ауырыуҙарҙы түшәктәре менән күтәреп алып килә башланылар. Гайса ҡайҙа ғына бармаһын, берәй ауылғамы, ҡалаға йәки утарҙарғамы, ауырыуҙарҙы майҙандарға килтереп һалдылар. Уның һис юғы кейеменең сабыуына булһа ла ҡағылырға рөхсәт итеүен үтенделәр. Кем генә ҡағылмаһын, бөтәһе лә һауыҡты.